Cos o'n i'n Cos mae'n wahanol bob tro, yndi? A mae'r gaps rhwng each chord yn wahanol bob tro hefyd. Most useful word is iawn. Iawn. What's no? You can't say no. Na. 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 Okay. But iawn means okay. And, Iawn. And it's like you can use it as an answer or a question. So it's iawn, iawn. Iawn. Iawn, iawn, iawn. You know, depending on your mood. And you can get it down to... If you, you know, once you get fluent, you can get it down to almost nothing. Okay. So Cian, that's that. So we've got like your left hand here. Ond fel mae'r hen air yn dweud, does neb yn baglu dros fynyddoedd mawr, y cerrig bach sy'n ein llorio ni bob tro. Os gall dyn ffeindio ei ffordd rownd yr holl gerrig bach ar y llwybr, ymhen amser, fe fydd wedi croesi'r mynydd mawr. A dim ond cerrig bychain bach ar lwybr y creadigrwydd yw'r gwahaniaethau ieithyddol yma rhwng y band a'r mewnfudwyr clasurol. Ynde? Absolutely, because the drums are in and then it can start to get more rhythmical and then we need to get that quaver thing or whatever. Bumff yn tap, tap, tapio'r dulcimer, adar pren yn hercio'r draws y drwm, erchylltra ffilmiau Iaso'r Eidalaidd a marwolaeth Buster Keaton. Dyma'r arwyddion ffordd sy'n cyfeirio'r cerddorion. Ond does neb yn siŵr iawn i ble maen nhw'n mynd, wrth i ddiferion glaw Cian ddisgyn, diferion glaw yn disgyn. Yn raddol, yn y ffurfafen gerddorol newydd hon, mae llwybrau'r Super Furry Animals a'r mewnfudwyr clasurol yn dechrau plethu. Wrth weithio ar y track Killer, maen nhw'n canolbwyntio ar sylw Gruff am ffilmiau Iaso'r Eidalaidd. Ac yn dechrau creu rhywbeth unedig, gan droi'r ystafell ymarfer yn un chwyrn drobwll o sŵn anfad ac ardderchog. Once I was a killer, I killed time. Once I was a killer, I killed the time. Once I was a killer, I killed time. Once I was a killer, I killed time. Cheers. I need to have. It's amazing, eh? Yeah. I'm going to take a bit of water out if you mix it like that. Oh, is there water inside? Yes. That's what makes the bend in it. So. Ond mae rhai cerrig yn fwy na'i gilydd ar yr hen lwybr troellog na teg at undod creadigol a cherddorol, ac mae osgoi baglu yn anodd. Weithiau gall ystym wyneb ddatgelu mwy na 1000 o eiriau dethol. Wrth i Gruff a Daf gilio i'r cysgodion, mae yna gryn dipyn o osgoi llygaid a sbio ar y llawr. Ond weithiau, mae'r tir yn ffrwythlon, ac mae'r super furry animals a'r mewnfudwyr clasurol yn cyd ganu'n felys, fel nant y mynydd, yn esmwyth lifo'n groyw loyw. Ydy wir? Ydy yn y wir? Mae pawb a phopeth yn dda. Bridges, it's going on the E minor, yeah? 1, 2, 3, 4. Ond yna, yn sydyn, mae'r mewnfudwyr yn taro allan ar eu pen eu hunain, gan adael y band yn crafu'w penna. I ble maen nhw'n mynd? Nid dyma'r llwybr y cytunon ni arno fo. C minor, F minor, G. Okay. Save that modulation right for the end when it's really steamy. Yeah. It's basically a war between drums and percussion. Mae Gruff yn ceisio lleddfu'r tensiwn gyda chystadleuaeth, drymiau yn erbyn offer taro. But it's just an excuse to make a racket. I've got the world's loudest whistle. Ac unwaith eto, mae pawb a phopeth yn dda.